mie kuah yang dihabis itu mie-nya dulu, terus kuahnya dicelupin pakai roti tawar. Iya, Itu diajarin siapa? Apa mama papa kayak gitu Papa. juga? Oh, papa, temenan papa tuh kayak gitu. Kamu belum pernah, Kak. Enak banget. Gimana makan mie Kalau kuah? dicelupin sama nasi, gue masuk tuh. Itu. Kuahnya dibiarin dulu sampai habis. Maksudnya mie-nya habis iya, dulu, habisin. tinggal kuahnya. Terus celupin roti tawar dilipat, dicelupin, dimakan. Iya. Sampai habis, bisa banyak kita roti tawar beli buat mie kuah doang. Katanya kamu belinya berarti mie instan tuh kamu beli kuahnya doang katanya. Nyetok tuh. Roti ya gue belum pernah. Makan roti pakai kuah mie. Enggak, emang enak ya? Buat kamu enak? Enak banget, Kak. Enak banget. Aku malah gak bisa makan mie kuah kalau gak ada roti tawar. Orang tua marah-marah gini. Orang tua. Emosi. Batuk. Minum teh. Iya, iya. Ya. Ikutan ya. Nyawa-nyawain terus. Gue cabut dulu. Sebelum Baca didorong. lu, Ji. Oke. Nah. Tapi ini walaupun